zoo na, hnub no peb coj me nyuam tuaj mus ua si os. Tam sim no yog 2 moos 20 hnub Friday los yog hnub vas xuv na, vas thib 16 hnub no na. Pais li 30 nas this pais pem ib lub vaj ua si muaj dej tsag tsag, muaj khoom ua si rau me nyuam yaus thiab, ces hnub no coj me nyuam tuaj pem ua si na. Lub caij no ces tshav ntuj kub kub thiab tshav ntuj tshiab tshiab li mas xis nyob heev li na, nyob teb chaws Amelikas no. Dua xab phob nyob hauv peb lub lav no mas peb lub lav no yog ib lub lav xis nyob thiab neeg coob thiab hauj lwm los ntau thiab xis nyob tshaj plaws li na, Hmoob coob tshaj plaws li ces hauv peb lub lav no xwb na, peb lub lav Minnesota, muaj Hmoob Minnesota Saint Paul na, neeg coob heev li, Hmoob los coob, lwm haiv neeg zoo li tias Nplog los kuj muaj tib si, Thaib, Suav yeej muaj tag nrho li. Peb pais ib pliag peb pais txog li cas mam li rov qab thaij dua na. Peb tseem mus li 30 no ces nyob lub lav Minnesota no mas muaj cov pas dej no nws yeej tsis paub tias xyov cov pas dej no ntws qhov twg los, nws tsuas lam muaj ib lub pas dej no xwb, nws yeej tsis muaj chaw ntws qhov twg los na, tab sis mas nws lam tauv ua pas dej xwb mas neeg muaj caij nkoj ua si thiab yug ntses tib si nyob rau hauv xwb na. Lub lav Minnesota no ces cov pas dej zoo ntawd ces ntau tshaj plaws li na, txog plaub tsib phav lub li na. 10, 10 phav no ha, oh my god, kuv twb tsis paub thiab, muaj txog 10 phav lub lej nyob hauv lub kheem Minnesota no xwb na. Lub kheem no mas yog lub kheem zoo nkauj thiab chaw thooj thawj los ntau thiab lag luam los loj hlob zoo thiab hauj lwm ntau tshaj plaws li na. Nrhiav hauj lwm tsis nyuaj ces hauv lub lav Minnesota Saint Paul, Minneapolis hauv no mas thiaj li yog lub xis nyob number ib li na. Yog ntawd ib pliag peb mus txog li cas mam rov qab thaij peb saib dua. Sab tim no yog wb yuav hla tus choj no pais sab tid ces txawv kheem lawm na, mus rau nram lub zos Wisconsin lawm na. Ho peb nyob rau Minnesota ho lawv nyob qhov no hla rau tid kiag ces txawv kheem lawm na, nws yog lub zos Wisconsin lawm na, Green Bay, los mus rau Wausau, nws nyob yav nram no lawm na. Tus dej loj tshaj plaws li na, tus dej no yog tus dej uas loj tshaj plaws nyob teb chaws Amelikas na. Tus dej no mas loj tiag li. Qhov tim no yog Wisconsin lawm na. Welcome to Wisconsin. Wow, wb lub GPS twb qhia hais tias wb tuaj txog lub zos Wisconsin lawm na. Qhov no yog lawv ua lub kheem no tias daim av Wisconsin no na, ces txais tos cov neeg tuaj Minnesota pais rau Wisconsin. Wb tuaj coj me nyuam mus ua si puag nram no Wisconsin na. Tuaj txog nram no ces yuav pom cov tsheb Wisconsin ntau dua lauj yom. Teb chaws Wisconsin nram no mas lawv ua teb heev tiag thiab. Lawv ua teb li ua teb xwb na. Twb tuaj txog tuaj ze ze lub park peb yuav mus ua si os. In a quarter mile, turn left. Tuaj txog ze ze lawm, turn left. Sab xis. Nram no ces nram Wisconsin no ces lawv yeej nyob ib lub tsev nyob deb deb mas yeej nyob ib lub no haj yam. Nram no cov twg qhov av no Take the next left, then you'll arrive at your destination. This one, yeah, txog na, qhov no daim paib qhia txog tias ntawd yuav mus hauv no na. Qhov me me mas, txog cov tsheb ntawd los kom dhau kom tas tso. Nqa mas. You've arrived. Yog mas, saib no nej puas tau tuaj dua xwb mas, saib tias tuaj lub nej zaum tuaj no. Keep left. Qhov twg? Qhov twg? Them ntawm lub roob vaj ntawd. Tuaj them nyiaj tso na. Rov qab tuaj txog ces cov kev ces nplog teb, muaj muaj av txawm thawv, muaj muaj pas. Los txog nplog teb. Tej no kuv xav. Nres tom tsob ntoo puag tod, tom lub liab liab tod, tom tsob ntoo tod. Thiaj tsis kub kub peb tsheb. Nres tom cov ntoo, nres nrog cov ntawd mos thiaj tsis kub. Tsis tshav kub rau peb lub tsheb. Ces peb mus noj su nram tas peb. Ua, peb koj yuav los ntes qhov niag tshav ntuj twb yuav dua. Neeg no mas tsis sam zoo tiag. Peb tuaj txog, tuaj txog, peb tuaj txog qhov cov chaw ua si. Hnub no cov neeg tseem tuaj ua hauj lwm ces cov neeg tuaj mus hauj lwm tag ces tsis tshua muaj neeg tuaj no, xis nyob tshaj. Tsis muaj neeg tuaj no mas thiaj xis nyob, tam sim no peb tuaj twb yog 3 moos. Qhov no yog qhov chaw nres tsheb os. Xis nyob tshaj plaws li. Cas nkawd tsis khiav mus puag tod, cov nyuam ntawd. Peb noj su tag noj mov tag peb mam mus ua si no yog Zuag thiab txiv laus Zeb. No yog tus hlub na. Txhob nce ko mas, txhob nce ko, txhob nce ko tsis poob ko los. Tuaj pab ua si os. Tshav kub tiag tiag, sab tiag tiag li. Cov hav zoov teb chaws Amelikas no mas lam ntsuab ntsuab no tab sis mas lub no twb yog lub 8 hli ces lub 10 hli kiag ces nws pib zeeg du lug li na, tsis muaj daim nplooj li na. Sab tiag tiag, tsis tau tuaj taug kev li, taug tsis tau kev li. Tau zoo dhau. No yog Zuag thiab txiv laus nkawd na. Yog tub, yog tub thiab. Neb yog vauv. Thiab txiv thiab peb ho niam txiv muab peb ua li cas? Muab neb hu vauv tab sis nkawd tub no ces nws txhais tau hais tias hlub neb dua. Ces peb mus tsis txog no, peb mus tsis txog tus dej tsag tsag zoo nkauj no, ces peb rov qab taug kev los mus tsev. Charlie, no, no. Lub nroog Minnesota no. Downtown Minnesota. Peb los tsev lawm. Cov xab mais tawm tshiab no tsav tsheb cawv. Cov xab mais tawm tshiab. Wow. Koj khiav qeeb heev lawm. No yog zug nkawd, zug nkawd peb los ua ke kiag. Zug tsav no. Peb mus ua si los, hnub yuav poob tam sim no twb yog 7 moos na.